Evet dostlarım, Kırgızistan'daki 5. günümüzdeyiz. Ve yine bir doğa harikası yere geldik. 12 Kaminov diye bir yer. Kaminov. 12 Ocak diye bir yere geldik. Şöyle ben size etrafı gezdireyim. Burası özel lokanta bölümü. Muhtemelen burası düğün salonu gibi bir mekan. Şu anda boş. Düğün olacağı zaman hazırlanıyor tabi. Buralar çalışanlar var hep. Ocak. Localar hava hayvanlarıyla süslenmiş. Her taraf ahşap. Evet, mangal pozisyonu. Burası da bizim locamız.
Ya bu Bişkek'te insanlar zevklerine çok düşkün. Öyle ki bakın tuvaletlerde, tamam mı, sular hep sıcak kullanıyorlar. Şuradan termosifon. Yani buralar hep sıcak akıyor. İkincisi, tuvaletlerde böyle bizimki gibi musluk yok. Taharet yapmak için şöyle bidon kullanıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Bu bidonu şuradan sıcak suyla dolduruyorsun. Geliyorsun burada taharet yapıyorsun. Görüyor musunuz? İlginç. Bu da çok ilginç bir olay. Yani. Bir de gerçekten eğlenmeyi çok seviyorlar. Eğlence deyince de her türden yemek akla geliyor. Bakın. Şimdi bizim için hazırlanmış olan masayı size göstereceğim şu anda. Görüyor musunuz? Her şey burada yemek. En güzel şeyleri yemek. Değişik değişik salatalar var. Bu etli salata. Şu da etli salata. Bira. Hemen arkasındaki vodka tabii ki. Vodka olmazsa bu iş olmaz arkadaş. Şu çok geliyor. Bu da farklı bir şeydi. Ekmekleri böyle. Ve balık. Kolay gelsin. Bu balık Isıkgöl'den geldi. Yüze buraya kadar geldi. Burada yakalandı. Kulak sal benim sözüme, kalk benim siz gelici berembe yüreğimden Ya dostlar, 12 Mart dedikleri 12 Ocak dedikleri dinlenme yerinde. Böyle buralar oteller, gece konaklama yerleri. Böyle. Yukarıda daha değişik yerler var. Böyle konaklama yerleri. Böyle, evet. Şimdi oralara gidiyoruz. Bu gece buradayız. Bu gece buradayız. Bunlar çok misafirperver insanlar gerçekten. Ama içiriyorlar arkadaş. Vodka içiriyorlar. Vodka. Çok içiriyorlar. Ya. Bizim kalacağımız yerlere geldik. Aha burası. 4 numarada biz kalacakmışız. Bakalım nasılmış. Her bir şeycikler varmış burada da ya. Bak. Bir oda burada var. Gayet güzel. Ondan sonra televizyonumuz var. Seyretmiyorum ben gerçi ama bir odamız burada var. Şöyle. Gayet güzel. Evet. Sonra
Lavabomuz var. Şöyle banyosu var. Evet. Müzikli hem de. Vay. Şöyle şampuanları böyle. Sıcak su termosifon. Güzel, çok güzel. Harika. Ve manzaramız da böyle. Şöyle. Suyun sesi her yerden şarıl şurul geliyor tabii. Tamam. Ve özel bir güne şahit oluyoruz burada. Nerede? 12 Ocak tesislerinde Bişkek. Turgalı görüp cürelü daldı da Turgan'ı ömürdü. İnanamayacağınız ama burada acayip bir kültür var ya. Şimdi bak, bu şapkayı giyiyorsun mecburen, tamam mı? Bu şapkayı giyip şöyle saunaya giriyorsun ama sauna bir acayip sıcak ya, inanamazsın. Birazcık saunada terliyorsun, ondan sonra dışarı gidiyorsun, buz gibi suya dalıyorsun. Tamam mı? O suya daldıktan sonra tekrar saunaya koşuyorsun. Yani bu işlemi 4 kere yapıyorsun. 4 kere yapıyorsun. Bu böyle bir adetmiş. Şimdi ben size bir saunayı göstereceğim. Bir de soğuk suyu, buz gibi suyu göstereceğim. Ben denedim ama harika bir şey oluyor. Vücut bir gevşiyor, bir dinçleşiyor. Felaket bir şey oluyor. Tamam mı? Bak gösteriyorum şimdi, hadi. Bak, hamam dedikleri yer burası. Burada soyunuyorsun işte. Şöyle. Burada duş alıyorsun. Sonra saunaya giriyorsun böyle. Bak burası sauna böyle. Gördün mü? İlginç bir saunası var. Tamamen doğal bir ısıtma yöntemi kullanmışlar. Oradan terledikten sonra çıkıyorsun böyle. Şöyle gidiyorsun. Aha da böyle. Dışarı çıkıyorsun. Ve işte şu suya atlıyorsun, hadi. Hop bak, buz gibi. Buz gibi ama inanamazsın. Buz gibi suya atlıyorsun. Çıkıyorsun. Ya. Bak bu çıkmıyor. Bu delikanlı buraya bilmiş tabii. Öğrenmiş. Soğuk suda kalabiliyor. Ben tabii atladığım gibi çıkıyorum. Kaldığımız yerin dış görüntüsü de bu. Oralar hep gece konaklamalı yerler. Biz de şurada konaklıyoruz. Burası hamammış. Bunların hamamı da böyle.
Tamam mı? Böyle her şey ahşaptan. Oradan çıkıyorsun, tekrar ne yapıyorsun? Sahonaya giriyorsun. Sahonaya bak buraya. Evet böyle. Hoş. Bak böyle insanlar. Tekrar buradan sahonaya. Evet. Giriyorsun böyle. Tamam, geç. Bak girdi çocuk, tekrar saunaya gidiyor. Olay bu. Tamam. Hadi. Ve Kırgızistan'da 6. gündeyiz dostlar. Şu aşağıda gördüğünüz obada konakladık gece. Oksijen bol bol yüklendik. Temizlendik. Sabah kalktık. Şöyle bir çevre turu atıyoruz. Her zamanki gibi gürül gürül akan suyun Allah vermiş buraya suya. Mis gibi akar. Sonra herkesin uğrak yeri olan bir çeşme başı var burada. Buranın suyu da çok güzelmiş. Çok sağlıklı ve lezzetmiş. Geldik bakalım. Buradan da bir tadalım. Bu suyun bir özelliği var mı? Ben Suyun bir özelliği var mı? çok güzel, bunda ne var? Gümüş var. Gümüş. Gümüş var. Ben, bu evimde benim 5 çocuğum var. Ben şu sudan veriyorum. Her zaman. Yani ne işe yarıyor peki gümüş olunca, nasıl oluyor? Evet. O şu, Daha mı sağlıklı oluyor çocuklar? benim çocuklarım küçükten şuna kadar şu sudan içiyor. Hı. Benim çocuklarım hemmesi güzel, hemmesi kafası çok yapıyor. Yani gümüşlüsü Çok olması bu, çalışıyor. bu sayede. Bunun faydası. Aa, Sudan. o zaman biz buraya Türkiye'ye gümüşlü su götürelim. Harbi bak orada boşalan bidonların hepsini doldurup götürme be. Gümüşlü su. Neredeydik? Biz Köytaş'tayız ve burada gümüş içerikli leziz bir su kaynağı var. Eğer Bişkek'e geliyorsak, Kırgızistan'a geliyorsak bu sudan bir için bakalım. Biraz faydalanalım. Tamam. Aynen. Evet, gümüş içerikli su. Hem sağlıklı hem de soğuk. Soğuk. Bak gördünüz mü ne kadar soğuk. Gerçekten soğuk ya. Şaka yapıyor. Sanki suda biraz yapışkanlık var gibi yani. Yapışkanlık var gibi. Yani böyle değildi. Yapışkanlık hissediyorum. Suda. Uzaktayım var. Patapat var. Alparım var. Biraz aşağı dikkat edin.